Tini 4 tarik July salmari Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani achaimani sal. O achaimani salno khathothok tai changnodo khlai tisanani nasikmung bai Rongmala bisini Tipra Motha bo haino Bubagra eba Tipra Mothani songchaphangni achaimani salno palailaikha cake ralaimani bisingtwi Bubagrani mangpilino borom rwlaiwi. Rongmala bisini chairman Bosonto Debbarmani twidulmung bai sub zonalni vice chairman Shashi Nondo Debbarma tai Tipra Mothani joto Rongmala bisini adokrokno twi cake ralaiwi Bubagrani achaima sal tai borom yapharlaikha naini chiri chirini koktwmao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Norok khe bo jaga o tini kuru kuthum wngwi Bubagrani cake rok ralaikha, hai khe ba Bubagrani je flag rok tisajak mano bo jaga khwlailaikha. Do hambai chini media person no. Chwng tini chini Rongmala bisio Herma Committee Hall o tini chini Bubagrani achaimani birthday sal palailaijakha. Hwnkhe chini Bubagra achaimani sal wngkha 1988 o, tini bai hwnkhe 48 mane tomo kwlaio. Hwnkhe o ago 48 tomono chwng tini kaham kwrwng khe chini Rongmalani bisi ani chairman tongo, ani oro nine body tongo, tei TWF ni tongo, tei bebak nine body tei Tipra Mothani warriors rok twi nai chwng tini o je Bubagrani birthday no kaham kwrwng khe chwng pailaikha, agami dini bono, agami dini bo teibo kaham khe pailaina bagwi chwng joto sak thalai tongo. Tini bini achaimani salo nokni bwkhak tei kuno rok, lukurok kuno rok kwchana muchung hai khe tamo rok kolom khata ma. Aw, chwng tini Bubagrani achaimani salno rwgwi chwng tini school o chini Toksapara hostel o chwng tini 50 jona satrano kolom khata baknani thangwi tongo. Abono chini tini Bubagrani bumung chwng baklaijaknai kha. Bahai ma tong, mo hai khe agi rogo mo hai khe palaijakya, cake rok rajakya, tabuk norok ni bisingtwi je Tipra Motha phaimani bisingtwi mo hai khe palaijagwi tong, bo bahai rok uansuk? Aw, hambai, chini Bubagra no belai belai khe chwng hambai ma rwo. Chini je 2021 ni hoite je Tipra Motha wngmani achai phaimani yagulo chini sara Tipra raijo, Tiprasa rokni bagwi Bubagra je samung khainai jotoni no bwkha kwsrang khlai chwng tabuk agoklai tongo bwskango. Teibo chini Tiprasa ni hamkrai rina bagwi Bubagra chini bagwi khari khaichugwi samung khlai tongmani bagwi chwng Bubagrani warriors wngwi chwng belai belai khe tongthogwino samung khlai tonglaijago. Norok tini tamni bagwi cake ralaikha? Hambai chini media takhukno. Tini cake ramani hwnkha hwnkhe chini Bubagra, paithak Bubagrano hwnsinani chini Bubagra Pradyot Kishore Manikyani bagwi. Tini bini achaima sal, prai tabuk o bisi bai hwnkhe bini 78 yapri boknai. Hwnkhe aboni bagwi chwng bini achaima salno rwksalai chwng joto chini Rongmala bisini jara monitoring committee tongnai tei parani bororok khlai mililaiwi chwng tini bini achaima salno palailai cake ralai. Ralaima jaga sab sab rok phai manjak phaikha? Chini ralaima jaga o sok phaikha chini bisini chini chairman, chini Bosonto sir, tei tongo chini monitoring committee ni joto adong rok, tei chini sub zonal ni chini vice chairman Sachin Nandan sir bo phai manjakha, tei chini women's ni wngwi bukhuk Swapna bo phai manjak phaikha. Tini ni salo tamo kok rok kwchana muchungo? Tini ni salo o kokno kwcharna muchungo chwng Bubagra ni bwkhago chwng kisa jotto chini Tiprasa rokni bagwi bo samung khlai tongthani o chwng jotto Bubagrano mana siklainai. Chwng kebo kwchak kormo kosom hwnlaiyaui chini khano chwng Bubagrani bwkhakno mana siknai. Sana thangkha hwnkhe chwng le nok nukhung gwnang, songsar gwnang, bihik bwsa se gwnang. Chini Bubagra le chini Tiprasa bosongni bagwi naraknani mukumu hukumu naraknani agini lai thangjak laibuma rokno sirinani bagwi chini Tiprasani bagwi samung khlai tongo. Bini le bini family se kwrwi kho. Aboni bagwi chwng jotono koinai chini Tiprasa dophano chwng joto thansa tonglaianw, thansani mari phunuklaianw, Bubagrano chwng teibo taisa bwskango chwng twinani bagwi chwng teibo phan jugalwi bini logi tonglaianw.